Yn y clip fideo yma, nawn ni ystyried cwestiwn lle dyn ni gofod differu yn logarithmic, logarithmic differentiation. Y cwestiwn dyn ni'n wneud ydi o haf 2006, a dyn ni gael cromlin c sydd efo hafaliad yn hafalu x i'r pŵer minus x a gyfer x yn fwy na 0. Dar lawr y cwestiwn yn gofyn i ni ddarganfod cyfesurynau y pwynt arhosol ar y cromlin ec yma. Nawr, y pwynt arhosol yn awgrymu ddylen ni ddatrys yr hafaliad dy by dx yn hafalu 0. Roedd dyna pryd mae'r pwyntiau minimum, maximum neu pwyntiau ffurfdro. Felly, yn ei gychwyn, drwy ystyried yr hafaliad sydd gennym ni yn hafalu x i'r pŵer minus x. Weithiau gyda llaw, mi gewch chi f of x fan hyn yn lle y, a felly fe gennych chi rhywbeth gwahanol ar yr ochr chwith o'r hafaliad fan hyn. Ond yr un di'r syniad efo bob un o'r cwestiynau yma, bob tro mae gennym ni x fel rhan o'r pŵer, mae rhaid ni gymryd logarithm naturiol, natural logarithm o'r ddwy ochr, a wedyn trio gweithio yn ffordd drwy'r beth sydd gennym ni drwy differu. Felly fan hyn, os fi'n cymryd logarithm naturiol o bob ochr, mae ln y yn hafalu ln o'r x i'r pŵer minus x yma. Rheola logarithm wedyn, gyda'i ddefnyddio y ffaith fod ln x i pŵer minus x yr un fath ar pŵer minus x llos i y logarithm o just yr x fan hyn. A yna, dwi'n gwybod bod fi angen differu mwyn ffeindio'r pwyntiau arhosol yma, neu'r pwynt arhosol ma'n awgrymu un ohonyn nhw sydd gennym ni yn y cwestiwn yma. Felly dwi'n differu bob ochr mewn perthynas ag x. So d by dx o bob ochr. Nawr ar yr ochr chwith, os dwi eisiau differu mewn perthynas ag x, fedra ddim i gychwyn rwydd mae gennym fi ln y. Felly dwi am ddefnyddio rheol y gadwyn, chain rule fan hyn, i ddeud fod differu mewn perthynas ag x, yr un fath a differu mewn perthynas ag y, os dwi'n lliosi ar y cychwyn hefo dy by dx. Nawr, dydyn nhw ddim yn canslo go wir, ond ni'n ddychmygu, so ni'n gallu canslo y ddau dy fan'na i adael y d by dx greiddiol. So byd yn digwydd ar ochr dde, mae'n fi dal differiad minus x ln x. Nawr, yr rheswm dwi'n gwneud hyn ydy, mi fedra i wan differu mewn perthynas ag y ln y. Dych chi'n cofio, differu ln o rhywbeth yn differiad, beth sydd tu mewn y cryfachau, dros o be oedd yn y cryfachau'n reiddiol. Felly mae'n trell yn fan hyn, a dwi'n cofio fe gennyf i'r dy by dx. Os dwi'n differu hwn, dwi'n cael 1 dros y. Differu'r ochr dde, rhaid fi ddefnyddio y product rule fan hyn. Felly, rhaid fi gadw'r cyntaf, minus x, a differu'r ail beth, ln x. Nawr, os dwi'n differu ln x, dwi'n cael 1 dros x. Ac yna, os dwi'n adio, beth dwi'n gael os dwi'n cadw'r ail beth lle mae o, ln x, ac yn differu y peth cyntaf, minus x. Mae hwnna'n dod yn minus 1 yn fan hyn. Yna, mater o dacluso i fyny, mae dy by dx, llos i fe 1 dros a y, yn mynd i hafalu, wel mae'r 2x yn mynd i ganslo i ffwrdd fan hyn, yn gadael minus 1, a hefyd os ei ddod ar minus 1 at y blaen, minus 1 tynnu ln x fe gynnu fi yn fan hyn. Os mi'n lliosi bob ochr efo y, dwi'n darganfod fod dy by dx yn hafalu y, lliosi fo minus 1 tynnu ln x. Wedyn, os na i gymryd y minus 1 allan efallai, dwi'n gweld fod dy by dx yn hafalu minus y, 1 adio ln x. Ond wedyn, dwi'n cofio, yn cychwyn y cwestiwn, mi oedd ei hun yn hafalu x i'r pŵer minus x. Ac felly, mae'n troi allan fod dy by dx yn hafalu minus x i'r pŵer minus x, sef yr lliosi hefo'r gronfach yma 1 adio ln x. Nawr, mi oedd y cwestiwn yn gofyn am gyfesurynau y pwynt arhosol. Nawr, gyda'r beth sydd gennym ni fan hyn ar gyfer dy by dx, fydden ni'n mynd ymlaen rwan a ffeindio y pwynt arhosol. Jyst copio allan ar y dudalen nesaf be oedd dy by dx. Mi oedd yn hafalu x i pŵer
minus x I pŵer minus x, 1 adio ln x. Nawr efo'n hyn rwan, dyn ni'n gwybod pan sy'n gen ni bwynt arhosol, mae dy by dx yn hafal I 0. Felly, gyda'r pwynt arhosol, mae'r differiad yn mynd yn hafal I 0. Felly, dyn ni isio minus x I pŵer minus x, so 1 adio ln x, I fod yn hafal I 0. Fel mae hwn wedi cael ei sgwennu, dwi'n gwybod fod unau y minus x I pŵer minus x ma yn hafal I 0, neu mae beth sydd yn y gronfach yn hafal I 0. Felly unau minus x I pŵer minus x yn hafal I 0, neu mae 1 adio ln x yn hafal I 0. Nawr mae ddatrys y hafaliad cyntaf yma, roedd os mae'n tynnu 1 o bob ochr, mae ln x yn hafal I minus 1. Felly, dad wneud ln yn cymryd e i'r pŵer minus 1. Felly, mae gen I fi 1 ateb yn hyn ar gyfer x. Yn yr ailyn, neu yn fan hyn fod i'w sgwennu fel un cyntaf, bob tro mae gen I fi x yn y pŵer, mae rhaid I fi drio cymryd logarithm rwy'n trio datrys ar gyfer x. Ond y broblem yn hyn, os dwi'n cymryd logarithm naturiol iddyn ni, o bob ochr, mae rhaid fi ar y ochr dde gymryd ln 0. A does gan ln 0 ddim gwerth ar cyfrifiannell. Os dwi'n trio wneud ln 0 fan hyn, dwi'n cael math error. Nawr gywir, mae ln o 0 yn anfeidraeth. Mae hynna'n golygu ni dro fan hyn, a does gan y hawliad bach yma ddim datrysiad. Dwi wedi hitio ln 0, felly dwi'n sgwennu dim datrysiad. Fyddai ddim mynd pellach efo hwn. Felly mae rhaid na'r unig pwynt arhosol ar gyfer yr hafaliad yma, lle mae x yn fwy na 0, ydy pan mae x yn hafal I e'r pŵer minus 1, sydd tua, sydd tua dim pwynt 37 I ddailedegol. Ond oedd yn gofyn am gyfesurynau y pwynt arhosol. Felly, dyn ni'n gwybod cyfesuryn x fan hyn. I gael y cyfesuryn y, dyn ni angen am newid I fewn i'r hafaliad greiddiol. Yr hafaliad greiddiol, os gofyn ni, oedd fod yn hafal I x i'r pŵer minus x. Ond os di x yn hafal I e pŵer minus 1, mae felly mynd I fod yn hafal i'r e'r pŵer minus 1 i'r pŵer minus x, sef minus e pŵer minus 1. Felly, be dyn ni'n wybod ydy fod cyfesuryn y pwynt arhosol yw, mewn cryfachau, cyfesuryn x, e pŵer minus 1, cyfesuryn e'r pŵer minus 1, i'r pŵer minus i'r pŵer minus 1. Neu, y gwarad o'r pŵer negatif yna fan hyn, sy'n gallu sgwennu hwn fel 1 dros e, ac wedyn 1 dros e i'r pŵer minus 1 dros e. Nawr, efo cyfrifiannell graffigol, efallai sy'n gallu gwirio hynna rwan, dyn ni'n cofio fod e'r pŵer minus 1 tua dim pwynt 37. A'r cyfrifiannell graffigol hon, os ni'n gofyn i'r cyfrifiannell blotio'r hafaliad greiddiol, dyn ni'n ddangos y hafaliad greiddiol fan hyn. Hafaliad greiddiol oedd x i'r pŵer minus x. Felly, os dwi'n trio rhaid i fan hyn rwan, x i'r pŵer minus x, a gofyn am graff o'r hafaliad yma, dwi'n gweld fod gyda fi pwynt maximum, a dyn os di hwn yn dim, mae hwn yn 1, yn dim yn gwmpas y dim pwynt 36, nes I fod ar y cyfrifiannell arall, mae gyda fi pwynt maximum ar gyfer y hafaliad pan mae x yn fwy na 0. Nawr, ail ran y cwestiwn, mae o'n ddarn algebraidd. Mae eisiau fi ddangos fod lle sydd yr ail deilliad fan hyn yn hafal i'r deilliad cyntaf disgwario a tynnu y disgwario dros x. Felly mae hwn yn bach o waith algebra I ddim yn wneud. So, os gan ni grynhoi fan hyn, rhan 1, mae eisiau ffeindio neu dangos fod y hafaliad yma wir. D squared y by dx squared yn hafal I dy by dx I gyd y disgwario, tynnu y disgwario dros x.
So dyna ydy'r beth dwi'n anelu ffeindio yn ail rhan y cwestiwn yma. Nawr, y wybodaeth sydd gen i fi ydy dy by dx. So, ni gofio fod hwnna wedi cael ei ffeindio gynt yn minus x i pŵr minus x, 1 adio ln x. Nawr, os wi eisiau rhywbeth i wneud efo'r ail ddeilliad fan hyn, well i fi drio ffeindio'r ail ddeilliad. Nawr, yr ail ddeilliad, d squared y by dx squared, dwi'n wedi gael o drwy drio differu'r deilliad cyntaf, sef minus x i pŵr minus x, 1 adio ln x. Nawr fan hyn, dwi'n ddefnyddio'r product rule unwaith eto, i differu, mae gen i fi un peth wedi luosi fo rhywbeth arall. Felly mae d squared y by dx squared, mae'n dod yn hafal i'r peth cyntaf, minus x, i'r pŵr minus x, lluosi hefo, os dwi'n differu, 1 adio ln x, os dwi'n gwneud hynna, gael 1 dros x. Ac yna, os na i adio, yr ail beth wan, sef yr 1 adio ln x, lluosi hefo differiad y peth cyntaf, differiad y minus x y pŵr minus x. Ond dwi'n gwybod beth i differiad minus x i pŵr minus x, oherwydd hwnna oedd yr wreiddiol. Felly, os mae yn hafal i x i pŵr minus x, dwi'n gwybod yn barod bod beth i differiad hwnna, dy by dx ydy hynna hynny ydy, sef y minus x i pŵr minus x, 1 adio ln x. Ac felly, nôl i fan hyn, be o'n i'n mynd i wneud oedd cychwyn efo'r ail beth a lluosi fo differiad y peth cyntaf. Wel, dwi'n sylwi un peth fan hyn, dydy'r peth cyntaf fan hyn ddim cweit yr un fath. A beth sydd gen i fi yn y cwestiwn. Beth sydd gen i fi yn y cwestiwn ydy x i pŵr minus x. Beth sydd gen i fi fan hyn ydy minus x i pŵr minus x. Felly dwi angen sicrhau fod gen i fi minus 1 fan hyn lluosi wedyn efo differiad yr x i pŵr minus x, sef os licio ni y dy by dx, sydd yn dod yn minus x i pŵr minus x, 1 adio ln x unwaith eto. Nawr, os symleiddio chydig yn fan hyn, be fyddai'n sylwi wedyn, mae d squared y by dx squared, mae'n dod yn hafal i gadw hwn lle mae ar un o bryd. Ond mae hwn rwan yn cael ei luosi efo fy hun, mae gen i fi 1 adio ln x i gyd wedi sgwario. A wedyn, os licio ni, mae'r minus 1 fan hyn, yn canslo efo'r minus 1 fan hyn. Lluosi fi gilydd i'r plus 1, mae gen i fi x i pŵer minus x wedyn. Nawr i gymharu rwan, beth sydd gen ni ar hyn o bryd, efo be dyn ni angen i ddangos. Be dyn ni angen i ddangos ydy rhywbeth i wneud efo lluosi fo d squared y by dx squared. So rwan, dwi am luosi pob term yn fan hyn hefo'r yma. Felly d squared y by dx squared. Nawr fel i minus x i pŵer minus x, 1 dros x, adio lluosi 1 adio ln x i sgwario, x i pŵer minus x. Ond dwi'n sylwi wan fod gynnu fi hefyd termau eraill sydd yn defnyddio'r Cofiwch na'r wreiddiol oedd yr x i'r pŵer minus x, yn hafal i x i pŵer minus x. Mae gynnu fi x i pŵer minus x fan hyn, ac hefyd yn fan hyn sylwch. Felly gywir mae d squared y by dx squared yn hafal i minus wel, lluosi fo arall, felly minus di sgwario, lluosi fo 1 dros x, ac adio, wel mae gen i fi arall fan hyn, lluosi fo fan hyn, sydd yn dweud di sgwario 1 adio ln x, di sgwario. Ond wedyn dwi'n sylwi bod yna gysylltiad rhwng y term yma fan hyn, di sgwario, 1 adio ln x i gyd di sgwario, a beth sydd gen i fi fan hyn ar gyfer dy by dx. Nawr mae dy by dx yn minus x i pŵer minus x, 1 adio ln x di sgwario. So mae hwnna'n deitha fi, os dwi'n sgwario o ochr y hafaliad yma, nawr os mae minus x i pŵer minus x, lluosi ei hun, minus x i pŵer minus x, mae'r negatif yn ddiflannu, a beth sydd gen i wedi x i pŵer minus x di sgwario, a wedyn wrth gwrs hai fi hefyd sgwario yr ail gronfach, 1 adio ln x di sgwario fan hyn.
Ond wedyn, dwi'n gwybod fod x i pŵar minus x yn gywir, so beth sy'n gwneud i di sgwario 1 adio ln x di sgwario. So hwnna'n yr ochr fan yna. Os dwi'n cymharu wan, wel, beth sy'n gwneud fan hyn di union beth sy'n gwneud fi yn fan hyn. Felly mae di sgwario 1 adio ln x i gyd di sgwario gywir yn dy by dx wedi sgwario. Ac felly mae lluosi d sgwed y by dx sgwed yn ymwneud i minus di sgwario 1 dros x adio, a mae hwn yn dy by dx i gyd di sgwario. A dwi bron iawn yna rwan, wrth dyma oedd y hafaliad oedd yn eisiau ddangos. Os dwi'n cyfnewid y ddau derm yma, mae lluosi d sgwed y by dx sgwed yn dod yn hafal i dy by dx whole sgwed. A tynnu, wedyn os na i sgwennu hwn, di sgwario lluosi 1 dros x fel un ffracsiwn mawr, mae hwnna felly yn mynd i fod yn di sgwario dros x. A dyna'n union oedden ni eisiau ffeindio ar cychwyn y cwestiwn. Felly, na i sgwennu q i d yn fan hyn i ddangos bod fi wedi ffeindio beth oedd angen i ffeindio. Nawr un darn sydd ar ôl o'r cwestiwn rwan, dwi wedi ffeindio'r hafaliad yma fan hyn, ac felly mae eisiau ni ffeindio natur y pwynt arhosol yma. Ydy o'n un maximum, ydy o'n un minimum, neu ydy o'n bwynt ffurfdro? Nawr, heb wybodaeth am d sgwed y by dx sgwed, mae yna ddull, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio fan y cwestiwn yma, roedd fan gofyn i fi ddefnyddio hwn yn fan hyn, ond mae yna ddull i ffeindio natur y pwynt arhosol mewn cwestiwn eraill, roedd os dwi'n gwybod cyfesurin x y pwynt arhosol, a dwi'n gwybod dy by dx, mae gennym fi rhyw hafaliad ar gyfer dy by dx, fydda i am newid i mewn i dy by dx i ffeindio natur y pwynt arhosol. Felly gan gofio, mi oedd pŵer minus 1 o gwmpas y 0.36 yma. Os ni eisiau ffeindio natur y pwynt arhosol, so ni'n am newid rhywbeth ychydig yn llai na hyn i fewn, dydyn ni 0.3 mewn i dy by dx. Wedyn sy'n ni'n am newid rhywbeth ychydig yn fwy, dydyn ni 0.4 i fewn i dy by dx. Wedyn os hynna'n deitha fi os oes o'n pwynt minimum, pwynt maximum neu pwynt ffurfdro. Roedd enghraifft ar bwynt maximum, so'r graddiant, sef dy by dx yn bositif cyn cyrraedd y pwynt maximum ac yna negatif ar ôl cyrraedd y pwynt maximum. Ond ydy'r dull yna, fel ni'n dweud, ddim yn mynd i gael ei ddefnyddio yn y cwestiwn yma, oherwydd mae'n disgwyl iddi fan hyn ddefnyddio'r hafaliad yma i ffeindio natur y pwynt ffurfdro. Y pwynt arhosol. Felly, os o'n i ddar o bapur newydd i fan hyn, beth sydd gennym ni yn ail ran y cwestiwn, ydy'r hafaliad yma dyn ni newydd ffeindio yn darn B1. Nawr, mae'n syniad i fan hyn i ddatrys hwn i ffeindio yr ail ddilliad d sgwed y by dx sgwed. Felly mae'n dod yn 1 dros dy by dx, di sgwario, tynnu dros x. Ac os dwi'n am newid i fewn i'r hafaliad yma, dwi'n gallu ffeindio natur unrhyw bwynt arhosol. Os di hwn yn bositif, mae gennym fi bwynt minimum. Os di hwn yn negatif, mae gennym fi bwynt maximum. A dyn, os mae'n 0, dwi angen gwneud ychydig mwy o waith. Dwi'n ansicr wedyn, os di'r ail ddilliad yn 0, mae'r rhai fi ddefnyddio'r dy by dx yn yr achos yna. Ond dwi'n gallu defnyddio'r ail ddilliad i ffeindio natur pwynt arhosol. Ond mae gennym fi fwy o wybodaeth fan hyn, oherwydd os dwi'n ar bwynt arhosol, dwi'n gwybod fod dy by dx yn 0. Felly ar bwynt arhosol, mae dy by dx yn 0. Dyna di diffiniad pwynt arhosol mae graddiant yn 0. Felly, ar bwynt arhosol, mae d sgwed y by dx sgwed yn dod yn hafal i 1 dros beth bynnag di hwnna, lluosi fo 0. A wedyn, jyst gadael i felly fo minus dros x. Nawr, nes i gynt ffeindio pwynt arhosol. 1 dros a wedyn 1 dros
i'r power minus 1 dros e. Os ydyn nhw'n newid i fewn ar gyfer x ac y rwan i'r ail ddeilliad, dwi'n darganfod fod d sgwed y by dx sgwed yn mynd i fod yn hafal i, na mae hwn yn mynd yn ffracsiwn cymhleth i'w sgwennu. Mae gen i minus y, sef minus 1 dros e i'r power minus 1 dros e, i gyd dros x sydd yn 1 dros e. Felly bach o waith fan o'r gyfrifiannell i deipio hwn i gyd i mewn. Dwi eisiau ffracsiwn yn gyntaf. A ar dop y ffracsiwn dwi eisiau minus y ffracsiwn 1 dros e. So gen i e pwer 1 o fanna, dweud y gwir. A mae hwnna'n mynd i fod i'r pwer minus 1 dros e. So e pwer 1. So di hefyd i gallu teipio e pwer minus 1 o fanna. A gwylod y ffracsiwn, mae gen i fi 1 dros e. E pwer 1. A mae hwnna yn dod allan yn minus 3.927 ac yn y blaen. Gaf o hwnna'n negatif, mae hynna'n deitha fi fod y pwynt yma, 1 dros e, 1 dros e, i'r power minus 1 dros e, yn bwynt maximum. A mae hynna, yn ei gofio nôl i'r cyfrifiannell graffigol, yn cael ei brofi efo'r cyfrifiannell graffigol, mae gen i fi bwynt maximum yn y pwynt o gwmpas y dim pwynt 36.